Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuishaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-euq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar jawr. Nuishaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-euq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar jawr. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar jawr. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar jawr. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar jawr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yawsanr Miqyaer-aq, aqjeq jeq-anr dur-eu nga laer dzawgeuf ma de. Tiqjeq-aq, ircuf, nyiq jeq tiqjeq-aq, miqdzaq, smr jeq tiqjeq-aq, jaqlaer, oeq jeq tiqjeq-aq, cir, ngaq jeq tiqjeq-aq, uqyaer khawr-eu ceuq, Kof jeq tiqjeq-aq, yamir khaqkhoeq. Siq jeq tiqjeq-aq, tersar. Yaef jeq tiqjeq-aq, jmq diqtaq-euq. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, aqgaf jav uir-anr dur-eu. 10 jeq tiqjeq-aq, daeqceq-anr dur-eu. 11 jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq lafnoer-anr dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae-eu jeq-aq, ircuf-anr dur-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 5, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 5-anr hawsher. Ircuf lafkhoer hawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer maqdaef par-eu tsawrhaq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr jan-eu deuq-euq nuima lafkhoer daef-eu saflar bif-eu ircuf lawrgawv yoerdov ler taef-a laer aer-eu mae. Heu-aq, Yawsanr Miqyaer bi ya-eu gar aermawf mae. Ardanq bae-eu heujeq-eu lafkhoer ngaq jeq aerkeuv taq-euq mae. Tiqjeq-aq, tsiqshawr-eu jeq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Ngar nawmaf-anr shawrjaev ni ghae-eu ircuf byav saef-awr tsiqshawr ma. Tanqpanq aqma mawrkanr-anr uqduq tanq-eu jeq hawr-eu, nawmaf-anr kharbi jawf-ir-eu yawqjeq navluf lafkhoer nawmaf-anr bi shawrlar ma. Nawmaf-anr nuima saflar yawshuif bifnaeq ma. Ghanr duidui-eu nawmaf-euq khaqlo nuima yurdzae-awr, narkhaq geuf-eu nuima bifpar naeq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu khoer-aq, Kalizaq armur-anr aqyawf-euq dawq nae ircuf lafkhoer tsiqshawr-awr, Miqyaer-anr anaeq-eu gharduq mae. Ircuf nae tsiqshawr-eu khoer-aq, marbyawf marnar maqbaw-aer aerkhar maqya-eu uqtaf, shawrjaev ni ghae-awr iqbax taqkhar maqya-eu arghaer muiqdui dui-eu Kalizaq armur-anr aqyawf-euq bipyeuf lar-eu gharduq mr-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae, dawrcoeni ghae-eu nuima hawr-eu zifdan ni ghae-eu jan-eu jeq anr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawqpae aqmyanluf jiv pae ler, jiv pae ler-aer jiv urler kar-eu. Iqbax-anr khanqlanr-eu jeq bi tsiqshawr ghaq-euq nuima hawr-eu, shawrjaev ni ghae-eu ircuf nae bi tsiqshawr ghaq-euq ghawrmawr lafkhoer aqdui jiv urler kar-eu laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq arsiq dovlar-eu mae. Lawrbaq gawtaw arbawr lof-aer yamq law tsaqni arsiq lov-awr, arpaf kov-ir-eu maqbaw-aer kharmr-eu jeq guiqlanq baw-eu mae. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar-aq, yarkmr khoerkmr-anr bosav-eu ma. Maqcaevler ni ircuf saeq-awr, aqcawq maqbi lavcawv lar-eu gharduq, uqcif nanrghanr maqaer hawpir ma. Ngar yarkmr-anr nuima maqpaer. Ngar yarmof hawr-eu aqgan nawvlar gar cae ghaq-awr, miqdzaq janpuiv naeq-eu ma. Yaqkov-euq zaq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq, maeqhu paw le-eu yamq-anr duqcir toeqyif ler-awr, arcuq aryaev yaev-eu lafkhoer, mirtsaq khoertav arsiq byanle taef-a. Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq-or, Irsaqleqlav tsawrjeuq lafkhoer kharjer luf-eu deuq-or, ngar aer gar narhaq-awq. Nawmaf daefle ngae, tiqnan nae ngar nawmaf-anr bosav-euq ma. Ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-awr, nawmaf mawqle-awr uqduq pyurle ngae keuvni, ngar nawmaf-anr bosav hawpir naeq ma. Nawmaf-anr bae-euq ghaq ngar ma. Ngar nawmaf-anr hawpir naeq ma. Nawmaf-anr ngaeqghae-awr kakhof naeq ma. Khoernar, ngar nawmaf-anr aqmyanluf sheuqghae-awr muiq-eu guiqlanq saeqbyan lawrbyan naeq-eu lafkhoer, ghoer mr-awr jawrshar bidov-eu mirnae, ircuf tiqbyan ya-eu yarkmr hawr-eu maqcir ler-eu lawrgawv-anr nawmaf dur taef-a laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, laqkhaq caer-eu jeq mae. Miqyaer-euq meuq hawr-eu huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq nymr-anr laqkhaq caer nuisar ya-eu jeq khaer-anr lef-eu lawrgawv tiqgawv yoer-eu mae. Ngaq-euq tsawrhaq ircuf maeq-awr pov ngae, aqyawfmaf-euq kuqbyanq gui ngae, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar, aqyawfmaf-euq shardawq-anr narhaq naeq ma. Irsaqleqlav-euq Miqyaer pyeuf-eu ngar, aqyawfmaf-anr tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Guicoer ni ghae-eu gawqdur deuq khoertav ircuf lawrbaq bi yoerle ma. Dae khawf lafkhoer lawrgawv bi yoerle ma. Khar shuif dae-anr ircuf lan bi danqlar-awr, mirtsaq gui gar lawrgawv bi yoerle ma laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, daef-eu saflar ircuf yoer-eu lawrgawv mae. Saevghawr-euq bawq-iq ghae-eu arsaq saq-eu arnan, huiqdui dui-eu arnan khoerngae nan-anr, Yeqsur tur-awr, tersar yawkhav-aer aernaeq-eu, Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq ngar jawrgar lar-awr dawvlar-awq. Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq-euq nuima lafkhoer daef-eu saflar bif-eu ircuf lawrgawv yoerdov le taef-a laer maeqnaeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq arpoeq maqjir-aer dawvlar-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, ircuf khar maeq-eu tsawrhaq deuq ircuf jav gar lar-awq. Pyur maqanr-eu tsawrhaq deuq khawf, yeudzaq yeudawr lar-awq. Pyur maqanr-aer arpoeq maqbif nya khawf, aqgaf jav uir khawr-eu mawrner aqcoer yeudawr lar-awq. Dzaq-eu jeq maqngeur-eu gharduq, aqjeq mirnae pyur ymq dzae te. Uqma maqdaev-eu jeq gharduq, aqjeq mirnae ghaqgar poeq ymq dzae te. Ngaq-euq dawq-anr narhaq geuf-awr, gardanr coeq-eu jeq-anr dzaq-awq. Kuir-eu jarmuiq nawmaf dzaq ngae, nawmaf nuima tmqjawr ni jav taef-a. Ngaq nae bif-eu ircuf dawr-eu tsawrhaq, ircuf maeqlar-eu maqpar baw-ar. Ngaq nae bidawr-euq ircuf khoer-aq, aqyawf lafkhoer daef-eu saflar bif-eu ircuf yoerdov le-eu ircuf ir byoe pyeuf-ir-awr, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq aqyawf-anr bifnaeq taef-a laer aer-eu mae. Yawsanr Miqyaer khawr-eu danqdzaq ir-eu laer ghae-eu yaqmiq khoerghaq lar-awq laer aer-eu mae. Kharya gaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf lar-awq laer aer-awq. Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq lar-awq. Khardawr mawf-eu tsawrhaq deuq daef-eu saflar ircuf yawf ngaef-aer dawrlar-awq laer, Jarlif lafkhoer tsawrhaq yawqghaq navluf-anr kurluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer aqjeq jeq-anr dur-eu nga laer aertaq-euq nyiq jeq tiqjeq miqdzaq-anr dur-eu mae. Yorhaq ircuf shawr naeq-eu ghaq aer-eu, Ngaq-euq maeqnan oeluf-eu Miqyaer-euq yawryaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer khawr-eu miqdzaq lafkhoer nawmaf-anr ircuf shawr naeqlaf taef-a laer aer-eu mae. Heu-euq lafkhoer smr jeq aertaq-euq mae. Tiqjeq-aq, ciqbur-eu Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr, aqyawf-euq tsawrjeuq-anr yarkhaq dar-awr, bimuiq bishawr lar-eu lafkhoer, Yeqlursaqlaeq meuq-euq iqbax khawr-eu khoergar yoerjaev-euq siqdeuq tsiqshawr naeq taef-a laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf oe ngae nan aqsurghaq daq coer nmr. Aqyawf dovle ngae, maqshir-aer dzeur-ir-euq aqsurghaq jawr nmr. Aqyawf-aq, tavdui dui-eu sarbyaq khawr-eu smrbaw guir-eu miqdzaq-anr dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, noeqtaq ma laq? Miqyaer aqjeq-anr dur-eu nga. Miqyaer-aq, miqdzaq-anr dur-eu mae. Miqyaer nae puiv nar, aqjeq parjer lar ta. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, tanrjoe tserpov daeq nae-aq, miqdzaq nae tiqpov puiv-euq maqtaw-a laer aer-eu mae. Miqdzaq yapuiv lar nar, smrmuiq yawsaq-anr maqhaw-a. Tiqjeq-iq maqtaq yaf-a. Teumirnae, Miqyaer-aq, miqdzaq-anr dur-eu mae. Pyur khor bawgui-awr lavshawr-eu lof-aer yarkhaq dar-eu gharduq aqyawf oe taef-a laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawbya bibya-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr sheuqghae ngae, uqcif nanrghanr maqaer, aqyawfmaf garma dov-ir nya ni, aqyawfmaf-euq maeqhu nanrghanr paw-aq, mqdmr khawr-ir-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr maeqhu ir-awr, uqcif paw miqdzaq khawr-ir-eu lafkhoer nae sheuqghae naeq-awr, yawshaef byanaeq-eu mae. Nanrghanr paw-aq, mqdmr khawr-ir-eu lafkhoer jawr-awr sheuqghae naeq-awr, uqcif paw-aq, miqdzaq khawr-ir-eu lafkhoer jawr-awr nae garma sheuqmaeq naeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, mqdmr khawr-ir-eu hawr-eu miqdzaq khawr-ir-eu lafkhoer jawr-eu mae. Aqyawfmaf-euq maeqshi nanrghanr paw mqdmr khawr-ir-eu aqmyanluf jav-awr, uqcif paw miqdzaq khawr-ir-eu aqmyanluf jav-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf naeq-aer uqcif nanrghanr maqaer ni aqmyanluf jawr-awr sheuqghae naeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer, Miqyaer-euq nuinoeq-anr povtser-eu jeq mae. Miqyaer aqyawf nae yaftaq-eu jeq, aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr aqdui-anr bisiq bimawr laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr povtser-eu mae. naqdui dui-eu yaftaq-euq Miqyaer-euq nuikhanr khawf povtser dov-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer aqjeq jeq-anr dur-eu nga laer aertaq-euq smr jeq tiqjeq jaqlaer-anr dur-eu mae. Heu-euq lafkhoer khawf smr jeq aertaq-euq mae. Tiqjeq-aq, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 8, yawhuiq 3 yawnyir 8 lafkhoer-eu, jaqlaer-aq, yawqha khar baw ghae mawf-eu paw baw ghae-eu mae. Nawr jaqlaer baw-eu tersar-anr gaqnya khawf, aqgar nae oe-awr aqgeu paw ir-eu nawr maqsiq nya-a. Yawsanr Miqyaer lafkhoer daefle-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khoergar dur mae laer, Yeqsur Nirgawrdiq-anr aernaeq-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 11, yawhuiq 12 yawnyir 11 lafkhoer-eu, dawqtawvluf-anr mrnya ni janr-eu ghaq Yawsanr Miqyaer mae. Aqyawf nae nuima khartsaq-eu lof-aer, tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf-anr beugar-eu lafsawq aqyawf bif-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, baoq anr-eu jeq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer yafle-eu Beqdeqgordeq arnan keuvlar ngae, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf tiqgar taef-aer uiqle-awr jawr ngae, jaqpyuq ni jaqlaer laerma baw-eu lof-aer, mq khoertav tersar manrdov le-awr, aqyawfmaf nuirluf-eu nymrnymr lan-aer tersar khoer byan ir-euq mae. Khoernar, miqdzaq miqlmr-anr dur-eu maeqlar deuq-anr aqyawfmaf yamawr-euq mae. Maeqlar khoerdeuq oekhawf ghae-awr, khoergar kharjawr-eu yawqghaq navluf-anr toeqciv-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr Muiq-eu shawr-eu Miqyaer byanlar-awr, Yawsanr Miqyaer nae bingaeq bitmr-euq lof-aer, dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq lafkhoer daef-eu jeq anr-eu mae. Miqyaer Yeqsaqgeqlar-anr aernaeq-eu, Tsawrhaqzaq-or, jaqlaer-anr ngaq-euq gharduq ngaeqdan naeq-awq. Oeqpaw oeqcoer luf jaqlaer baw-anr laf-awr, shirtaq-euq ghawrmawr heudeuq bidaef lar-awq laer, dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer dawq bif-eu mae laer, jaqlaer-anr aernaeq-awq laer, Miqyaer ngaq-anr aer-eu mirnae, Miqyaer ngaq-anr kharkhaer-eu lof-aer ngar ngaeqdan ngae, ghawrmawr khoerdeuq-euq lafkhoer saf anr ler-euq mirnae, daeflar jir-awr gawqyawf yawflar-euq mae. Aqyawfmaf guirguir maf tiq maf geufnya paq-aer myaq duidui-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Aqyawfmaf-anr ngaq-euq saf baw-anr naeq-eu lafkhoer parbi ghofdaef lar-awr, aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr parbi jawr ma. Khoerngae jawr, ngar Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu aqyawfmaf yasiq duq taef-a. Ngar heulof-aer mrma laer sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, aqdir aqmar mrma laer Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer aqjeq jeq-anr dur-eu nga laer aertaq-euq oeq jeq tiqjeq cir-anr dur-eu mae. Heu-euq lafkhoer smr jeq aertaq-euq mae. Tiqjeq-aq, marnar markhaeq-anr laef-eu cir-anr dur-eu mae. Tanrjoe nae diq nar-awr gaq-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr, Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq yamawr ngae, aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr, marnar markhaeq-anr aqgaf jav uir khawr-eu cir laeqnaeq-awr, saqpar nae kaftawf naeq-awr cawba naeq-eu mae. Teugar durni, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawr mrluf-eu jeq ngar siqnya ma. Nawr baoq arcuiv anr-eu ngar siqnya ma. Ngaq nae maeq-eu tsov-euq dawq-anr nawr caw tae-awr, nawr ngaq-anr sarjax yif-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqpiq taeq nya-eu larghov tiq ghov ngar nawq-euq maeqshi pantaq-eu ma laer, Pirlaqdeqpir Kalizaq armur-anr aernaeq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, dofbya-eu cirkhmq-anr dur-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq aryamq keuvle ngae, heulof-aer dur-eu mae. Miqzaq sheuqle-eu khaqdzerzaq-anr khaqlaq ir-eu laer, aqbur yaqguq 10 ghaq yawqha-euq cirkhmq ciq-awr le ngae, yawlaf ngaq ghaq cir saevlanq-eu gharduq maqciq ni cirkhmq taef-aer ciqghae-eu mae. Aerkhawf, noeqdanr doe-eu ngaq ghaq aryamq aqmyanni ga-eu laer maqsiq nya mirnae, cirkhmq-anr danqgar taef-aer maqghoe ni cir ghae marcaf-anr nae ciqcaw ghae-euq mae. Miqzaq sheuqle-eu ghaq yawkawr-aer maqoe-eu mirnae, cir maqciq caw ghae-euq khoer ngaq ghaq-euq cirkhmq-aq, cirdof jir-awr mi'ir luf-eu mae. Cir ciqcaw ghae-eu khoer ngaq ghaq yawkawr-aer cir saevlanq-awr, cirkhmq lavnyaev-awr, miqyaq sheuq-eu ghaq oekeuv-awr larghov panle ngae, cirkhmq nyaev-awq ni keuq-awr, laqkhaq caertavni uvler shaw-euq mae. Cirkhmq-anr cir dof gui jir-awr, miv-ir luf-eu khoerngaq ghaq cirkhmq maq lavnyaev nya-aer miv-ir luf-eu mirnae, cir anqdmq-anr yeu-ir-awr ghoflar ngae, larghov piqtaeq jeur-awr maqpar ya urle-aer, loq-eu arpoeq maqbaw-aer smq-eu mae. Teugar dur mae. Kalizaq geuf-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq, Yeqsur zafkale-eu gar loq-eu cirkhmq-anr danq-eu cir gui-ir-euq lof-aer, jan-eu jeq tiqkhaeq taef-aer jan-awr gui-ir-awr, saflar paw ghaq baq-awr shirler luf ngae, Kali oekaq nar, aryamq dzeur-ir shaw mae laer aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae jan-eu paw ghaq maqbaq-ir ni, Kali nae aqdui-euq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer saevdav naeqlaf ghaq-euq mirnae, aqdui yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya-eu lof-aer, Kali-euq Yawsanr kharjawr khoerkeuvni zifdan ni jawr-awq. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaeftaeq taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanr baq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngar bi yuflar-eu ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw lar khawf, lof gur-anr ngar nyaeftaeq taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Uqsanr baq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngar bi yuflar-eu ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Uqsanr baq Miqyaer-or, aqmyan dzarceuq ma zif-eu lof gur dawqpae, ciqcurni nawq yurni ngar bi yuflar-eu ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. khoertav yawdaef ngae, zanrler paer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi-or daeflar, myavbaef deuq-anr myavbi mawrlar-eu. Kuirshir lafshir deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq-anr naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu. Kuirshir lafshir deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq-anr naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu. Kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu. Kakhof-eu ghaqduq yawoer-eu. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar duq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrdeuq-anr noeqganr yawq, aqkaq zaqdeuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.